Khulumma yapharo nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Ani mung wngkha Debdulal Tripura. Ang khoroksa college o phwrwngnai, ang NIT o phwrwng tongo tabuk. Tini ang norokni bwskango chini laibumano twi kok thaisa thainwi saklaina muchungo. Tabuk je particularly Roman script ba Devanagari script no twi je crisis wng tongmani, o particularly o matter no twi ang tini norokni bwskango o presentation no tubui phaio. Tini ani presentation wngkha, tinini presentation wngkha History of Using Roman Script for Writing Tipra, Tripura, Tripuri, Kokborok Language and Current Crisis. Oboni twi tini ang norokni bwskango kok narwknai kaham khaino sukrubi salainai tini chini laibuma o tam tam swijak tong. Phaidi hwnkhe chwng tabuk chini presentation ni bwskang bwkhak thanglainai. Tinini presentation ni content wngkha naidi oro. Ek number point naidi oro tabuk. Chini je age tam saka, chini script no twi. Chwng tabuk script no twi je walai tonglai mani. Age chini achu achwi song, ang chwrai phuru khnai phio, script no twi kok salai mani. Bahai khe script kwmai thangkha chini, obo twi samo bo khnao. Bo paikha hwnkhe chwng nai tabuk nailainai je Roman script buphuru simi use khaijak kha bini laibuma. Hwnkhe Bengali script buphuru simi use khaijak kha chini Tipra kokno swina bagwi ba tabuk Kokborokno swina bagwi. Bo paikhe chwng nailainai Linguistic Survey of India, obo tam swilangkha. Raj Ratnakaram, Rajmala, oro tamo script bai swijak kha, tamo kok bai swijak kha, chwng omono kisa nailainai. Hwnkhe tabuk je social media rogo ba Facebook rogo je debate wnglai tonglaimani, walaima rok nugo. Obono twibo chwng kisa salainai. Khe demand for Roman script je movement wng tongmani last 50 years jora tei tabuk bo movement wng tongo Roman script sanwi. Chini sir Nanda Kumar bo omo hai sakhlaikha, bini video interview nukha ang. Obono twi kisa sanai. Movement for Roman script and its report. Ei je movement je wngmani last 50 years ni, je commission khlaijakmani, Shyama Charan Tripura ni commission, Pabitra Sarkar ni commission khlaijakmani, oro report rok tamo sakhlaijak kha. Obono twibo ang tini sakhlaina muchungo, along with supporting document. Hinkhe Roman script bai bo kwbangma institute o tabuk jora twi je phwrwngjak tong, obono twibo ang mane Roman script no use khaiye chini Kokborok no bo jaga institute rok phwrwngjak tong, omono twibo ang kisa sakhlainai. Hinkhe NIT Agartala, kaisa mini India, omo hai institute o chwng je tabuk Kokborok certificate chenglaimani, oboni bo ang example rwi kisa explanation rwnai ba sakhlainai. Hinkhe tabuk je main je current crisis, tam tam movement wngkha, sabo tam san tong, sabo Devanagari san, sabo chini Roman script sanwi tong, obono twibo chwng sakhlailainai. Hinkhe lastly, chini Bharat ni Songbidan le tam sa. Bharat ni Songbidan ni bijap no khulogwi bini bwlai no chwng nailainai, o bwlai o le tam swijak tong. Tamni hinba kwbangma debate nukha, chwng confusion thango. Khoroksa saba omo hai se wngnai, tei khoroksa sao obo hai se wngnai hinwi. Hinkhe oro chwng naio, bo de chakuk na bo chakuk chwng sai maya. Tamni hinba bijap yago kwrwi, chini yago information, kaham khe information kwrwi wngma bai chwng clearly salai maya. Hinkhe phadi takhuk tei bukhuk song chwng chini nailainai. Tabuk tasing je salaimani chwng prevalent je traditional thought je hinjakmani. Tipra, Tripura, Tripuri, Kokborok je script hinjakmani tabuk. Oro Tipra tani bagwi ang swikha. Arrow mark rwgwi tani Tripura swikha. Tripuri swiphikha, taisa Kokborok tani bagwi swikha. Oboni bo already ani tai kaisa part 2 presentation ready khaijakno. Kokborok bahai khe evolution wngkha. Age je Tipra kok tongmani, bo bai Tripura kok wngkha, bo tabuk Tripuri Kokborok wngkha mani, oboni evolution ang ready tongmani presentation. Abo next phase of presentation o rwjaknai. Khe naidi tabuk, chwrai phuru khnai phaio. Chini laibumani kok kisa misa, chini script ni kok, chini swithai mani kok. Chini ani apha, ani ama, achwi, tei ani baya mare songni bukhugo khnai phaio. O je chini script ni kok. Tamsa khoroksa ochai ba giyani borok bo script swimani kok sajago. Khe naidi, o kereng kothoma hai khe sa sai kwlang thango. Kwlang sa sai borok khna. Khe obo naidi tabuk, o kereng kothoma khe naidi hai se. Khoroksa wise man, naidi oro tabuk khoroksa wise man, ba nini ochai. Generally chini age swinai thainai rok khe sob sai ochai rok no swilai, swiya besi. Tabij rok, tamo rok swnamo, montro sontro rok tubugwi mwtai asta rwnai rok chini ochai rok no rwlai do. Khe nai naidi tabuk oro. Bo tamo khaikha? Swikha. Tamo swikha? Swithaima, rikthaima, ba tabuk koloma hinwi chwng khna. Haino ble na? Khe o swimani tamo wngkha chini bini tamoni bagwi swikha bo chini Tipra kokno swijak format ba written format o tikhlaina bagwi. Amo khe bo swithaima koloma bwthai swikha. Hinkhe obo tamo wngkha nini o alphabet no swikha, bono swikha hwnba bono thaipung bwlai o swio hwnwi sao. Thaipung bwlai. Chwrai phuru hai khnai phuru thaipung bwlai se swio. Hingkhe tamo wngkha o je thaipung bwlai swijak mani chini rikthaima ba chini koloma je bwthai, ha, je swijak mani abo tamo wngkha chini Tiprasa rokni bisingo joto, Tiprasa rok bo joto sai man thangkha je omo hai khe swijak kha hinwi. Khe bo tongthokmani kok, joto tongthok laikha. Omo khna chajak laikha. Khe tamo wngkha o boroksa, o wise man ba chini ochai, kaisa kamini tei kaisa kamio thangphuru, ba tei khungsa kamio thangphuru, lama o thangtwi thangtwi khi nokhorjak kha hwnkhe ba tamo khainai, o swithai to tamo wngkha. Swithai to obo secret mano muchung mane belai kaham ono ang khimani loge to twlang maya. Wng tong manwi hamya, wng tong manwi kaham. Hingke bono tamo khaikha bo kaham khe lama rukungo, lama gana ri tong twlang thangkha. Hingke bo bolong bising hap thangkha. Bini nangmani pai phaina bagwi. Hingke bo o jephuru bo nangmani paina bagwi bolong thangkha hingke ba tangkha o khe pun phaiwi thaipung bwlai ba pun to thokjago, thaipung bwlai chai thangkha. Chai paikha, hingke chini script bo orono pai thangkha hinwi chini, sorry, chini ma babu song ba achi song omo hai khe chwngno sai kwlango. Phiya ba orono chini, tamni ba orono chini script ni kokthuma de hwnai na, kokduma de hwnai abo orono pai thango. Hingke tabuk chini abo uansukma phaio. Tamo naila oro, oro to paina kok ya. Hingke tamo kha khai chwng nadi. Do you think ki o wise man o ochai, bo ki incapable jo? Aswk de ringya bo? Swi paima manwi rokno se taisa recapitulate khai ba taisa rewrite khai maya de bo? Maliya de? Bo maya wngma bagwi chini script pai thangkha. Abo wngwi di man? Abo nai tongnai takhuk tei bukhuk song norok ang tini question khlaio, ang proshno khlaio. Tai kaisa proshno nai, do you think that the word rikdi, swidi je tabuk chwng rikdi, swidi hwnmani, obo ki o chini rikthaima ba koloma swnamjak phuru o kokthai bo de aphuru no achaikha? Hingke o kokthai bahai khe buphuru achaikha hingke abo achaiya hingka hingke aphuru. Tabuk chwng chwrairokno phwrwngphuru o, satrorokno phwrwngphuru o swidi. Rikdi, omo hai khe se rigwi o bwthaino khe ma swina nango. Rigwi nangwi swina nango, hai ba? Hingke bwswk kwcham wng tongkha chini o swidi, o rikdi kokthai bo. Hani na, chini bwthai tongma bagwi, swithai bwthai tongma bagwino chini o kokthai, tini rikdi, swidi o kokthai bo tini chini o tabuk phano tongkho. Aboni bagwi chwng uansukthai o manwi tini. Haino na? Hingke tabuk next chwng nailai philai tabuk. Jotoni sai kwcham kuk chini Tipra kok ba Kokborokno bo script ba buphuru swijak kha chini kokthai Tipra kokno, Kokborokno, obo chwng tabuk nailainai. Phaidi nailainai chwng tabuk. Obo wngkha nini Journal of the Asiatic Society of Bengal. O journal publish wngkha 1841 AD o. Page number 684, naidi oro page number 684, tai 712, o page o, o journal ni o page o rijak tongo. Mane o bwlai o rijak tongo. Nai naidi oro. Sabo swilangkha o particular account, obo wngkha Account of Arakan naidi oro. Account of Arakan swilangmani sabo swikha Lieutenant Fryer. Fryer, ha? Lieutenant Fryer swilangkha An Account of Arakan, Journal of the Asiatic Society of Bengal, Volume 10, 1841, Part 2, page number rijak tongo oro, oro manmaya obo. Hingke oro tam swijak chwng nailainai tabuk, naidi. Oro tam swijak naidi. The Account of Arakan, 1841 o tam swilangkha, chwng tabuk nai nailainai. Naidi oro tam swikha. The people called Murung by the Arakanese announce themselves as descendant of persons carried away from Tripura several generations back by the Arakan kings. They were first landed on the Lemio River with the view, I suppose, of cutting off their retreat to their own country. But when Arakan became convulsed in consequence of the invasion of the Burmese, they gradually commenced leaving the Lemio and returning through the hills towards their own country. Borokni hao phirok phailaikha. Jephuru Arakan raja bai romwi twlangjakha, tlangjagwi jephuru Burmese rok Arakan rajano attack khaiwi mechenkha hwnkhe aphuru o chini Tipra rok kiphil phailaimani o kokno sao oro. Okay, in their own country. For a time, they dwelt on the Koladon, twima, omo khe Koladon khe twima. O twima rukungo gana gana borok tongkha. Phirok twi, phirok twi. Tipra hao phaitwi, phaitwi. Ha, phaiphuru borok. Okay, now, none are to be found in any part of Arakan, save on the Mayo in its upper course. Mayo twima rukungo, oboni bwkhao kisa kisa tongmani sao bo. And only a few stragglers there. Kisa misa borok tongkha o jaga o hinwi sao ta. O Mayo river gana o. Many still reside, I understand, in the hills of the eastern frontier of the Chittagong district. By a reference, o muitu narwkdi, obo khub belai no important, by a reference to a few words of their language given in the appendix, those acquainted with the language of the Tipra, tabuk je Tipra haste chwng tongphai aphuru o jora o, borokni kok bai, tabuk je o je Tipra rok, o je Murung, Arakanese rok je chwngno Tipra rok je Murung hwnai, borokni kok bai, o Tipra haste tongnai Tipra rokni kok mili hinwi bo appendix o specimen hisabe karwi swi klangkha, obono bo sao tabuk. Tipra tribes will be able to decide whether the tale, the Murungs tale of their descent be true or not. Obo kubui de idea. Obono saimanani bagwi bo o specimen copies no kwlang thangkha. Swi kwlang thangkha bini appendix o. Obo wngkha nini 1841 ni o journal o. Hingke tabuk nailainai, bo tamo swilangkha naidi oro, ikle. Omo kha original bini o page ni, ang tini phunukmani bwlai ni number tongo oro 712, 712. Ha, naidi, obo kaisa kotor khe nailainai chwng, ikle. Oro khe English kokthai, oro khe chini Murung, obo Tipra kokthai. Aphuru to Tipra kokthai se, Kokborok hinwi chwng tabuk Kokborok, Kokborok kwrwi kha aphuru. Kokthai kwrwi kha ta. Do, muitu narwkdi abo. Abo Murung mane Tipra. Tipra kok, bujikha? Hingkha khe air, tamo se air nobar. Chwng jemon ang bo nobar hwno. Ar thepaya chwng. Jemon Reang rokni kokthai rok bo tongo, baksa nobar hwno. Ha? Omo hai bo tongo, naidi. Tasing boat, ikle boat, rung. Omo hai khe bo 37 words, 37 ta word swilangkha. Oro spelling rogo kisa misa mistake tongo. Ha, 37 word swilangkha o appendix se specimen. In future o tate compare khlai mana wngthung hinwi bo swi klangkha o Murung rokni. Murung mane Tipra rokni kok. Omo wngkha chini borok ba Tiprasa rokni the earliest and the oldest, I would rather say, oldest written specimen chini Tiprasa rokni kok, obo 1841 AD o swijakmani. Oboni swkangni Tiprasa rokni kok, jemon nobar, rung hinwi swijakmani, omo hai kokthai ang tabuk jora tei maya kho. Baksa borok sao nini Rajmalani kok sao, Rajratnakorni kok sao. Rajratnakor to purely nini Sanskrit, Devanagari kok bai, Devanagari script, Sanskrit kok se abo language. Ha? Khe nini Rajmala jemon Banglani, abo purely Bangla script, Bangla kok bai se swijago. Phiyaba Tipra kok tabuk oro swijakmani, ba Kokborok swijakmani, obono puila nukjago, oboni bagwi ang obono the oldest specimen, obo chwng preserve khlaina nango. Obono chwng preserve khlaina nango. Hingkhe obono naidi, Kaisa chwng kotor khe naimano obo naidi. Oro ekle naidi. Yam. YAM, yam, tamo saka tha. Abo actually spelling kisa mistake tongo, oro tha wngya abo ta hinwi rwkha bo. Bujikha de? Tha. Naidi oro water, twi, twi. Ha, twi hinwi swilangkha oro. Oro to chini Tipra kok. Bujikha de? Obo to chini Tipra kok. So, obono, it is the first or the oldest ever written specimen of the language in any script or alphabet as on record. It is 180 years old as of today. Obono to se kwcham kuk, 180 bosor tini ni hai jora bai wng kakha obo. Obono to se oldest specimen. Oro script wngkha Roman, Roman script bai swijak kha, kintu English kok obo dictionary hai khe swikha, air tamo swikha, noba hinwi swikha, obo chini kok bai swijak kha. Kintu chini kok bai swijak phano chini Kokborok script ya abo, taiba Roman script bai swijak kha, kintu language khe chini Tipra language ba Kokborok no bai swijak abo, rung, air, noba, obo joto Tipra kok bai swijakmani, Kokborok bai swijakmani. Tei tabuk naidi, obono karwi bo kwbangma bijap swijak kha. Nini Bangla bai swijakna swkang kwbangma bijap Roman script no use khai chini Tipra kok swijak kha. Naidi tabuk chwng nailainai, oro bo naidi. The Hill Tracts of Chittagong and the Dwellers Therein, 1869 AD. Omo khe 1869 AD o Captain T.H. Lewin bo swilangkha. Bo to kwbangma kok swilangkha, phiya ba ang tini je, tini ang chini script no twi kok sama ba, ang script twi no tini thangnai, bwskango phunuknai norokno. Oro kwbangma swilangkha, bo tamo khaikha, tasing je phaiya je salangmani, ba specimen je copies kwlangmani, 1841 o, obono bo compare khaikha naidi oro. Nai naidi oro, obono compare khaimani, omo kaisa kotor khe nanai chwng, ei, naidi oro tamo khaikha, English, Tipra, Colonel Phaiya tasing je samani 1841, bini specimen bo nai compare khaikha oro. Comparative studies khaikha. Air, English bai air, Tipra kok, tamo hill Tipra kok, noba, noba. Same. Hingke, oro tam tongnai kaisa, day, sal, sal. Ito. Obo taisa sal wngkha, oro sal kisa spelling nobo tongo, ha? Mistake tongo, father, apha, obo khe nini Hill Arakanese rok, apha hwno. Chwng apa, Tipra, apa, aba, chwng aba bo hwno. Chini Tipra rokni bisingo aba bo hwnai tongo. Ha, apha bo hwnai tongo, apa bo hwnai tongo. Naidi, hok, hok, naidi oro tamo swikha, wak, oro wak. Okay, uchan phaliya oro. O pura bo proman khaikha. Mane, nini prai 30 bosor katwi, 30 bosor ulo thangwi, prai 30 bosor ulo thangwi, chini Captain Lewin, obono proman khaikha je o Murung Tipra rokni kok bai kok je FIR je swi kwlangmani, obo chucha chaya, kwbwi de aida hinwi sai kwlangmani, obo proman khaijakha chini Captain Lewin bai. Tini Captain Lewin bai tini proman khaijakha 1869 ni bini bijabo. Bo total swilangkha 175 kokthai swilangkha. Bo to nini Roman script bai no swilangkha, phiyaba Tipra kok bai, chini language bai. Roman, English language ya. Script, Roman script, phiyaba language khe chini language. Omo hai khe swilangkha kwbangma no oro, through. Hingke je jaga, obo khe nini Phaiya ni bo to tai 37 word swilangba, tai swilangba, aboni bai bini oro dotted dotted phunukjak tai bo swiliya, swiliya wngma bagwi. Ha? Hingke next, 1874 AD, taisa nukphini chwng oro Specimen of Languages of India, ha, Aboriginal Tribes of Bengal. Naidi oro, obo sab swikha George Campbell swilangmani. Brung brung sa swilangkha oro bo naidi. Nailainai chwng tabuk list of words and phrase, dialects of the Tipra, Chittagong and Cachar frontier ni chwng nailainai tini. Omo khe oboni bijap, omo original bijap rok archive khaijak tini naidi oro. Bo tamo swilangkha naidi oro. Thiki mani chwng. Kaisa kwnwi one, two hwnwi naidi oro. One, two, three, four, five, six hinwi swilaimani naidi oro. One no tamo khaikha kaisa. Je tabuk sa, kaisa, ha, two, kainwi, ha, omo hai khe bo swilangkha, 100, rasa, raja ha, ha, omo hai khe swilangkha naidi. Naidi oro I, ang, ha, we, chwng, ikele naile. Clear wngna bai na oro? Naidi. They, bo, ha, obo ba norok, you, they, obo ulta khaikha bo. Obo actually norok phaina tongmani oro. Obo rok khe, Oro naidi, his or him, obo swilang maliya bo. Je kokthai maliya bo, obo swilang maliya. Tabuk naidi tei, teibo kwbangma swijak, naidi head, bokhorok, father, father bai obo na tei bo mistake khaikha bo, ukulok bwskang ukulok thangkha oro. Ha, mother, mother se actually ama wngna tongmani, father ko obo apa, obo ulta wng thangkha do, bo o position o thik khe rimaliya aphuru, naidi oro, man, borok, iklo borok, particularly oro kwbangma chini Reang dialect hapjak, o jaga o, o specimen o. Ha, naidi, borok, hingke yang Tipra haste bwkhak phaikhe borok wngkhe abo, o borok man, ha, nai naidi, oboni bo tongo, phunuk rwmano, naidi, ata, ikle ata tongo oro, naidi, ikle ata. Brother, elder brother hingke ata hinwi chwng ata. Hai da? Tei omo hai khe brum brum kwlangjak khe father, a father, apa, apani, ha, obo to borok kaham, a good man, borok kaham. Omo hai khe, obo ang tai thikiliya, bwswk bwthai swijak kha, kwbangma swijak, omo ang tai thikina nangliya. Ha, nangjakliya kha, aboni bagwi obo hai kwbangma bwthai swijak langkha, a good man, naidi oro, high, kuchuk, hinwi naidi, higher, tai kuchuk, ha, omo hai khe rijak. Omo hai kwbangma swilangkha bo, bini o bijabo. Do. Hingke omo gari bo, naidi, oro tamo swijak, walk before me. Ani swkango himdi. Ani swkango himdi. O particularly kisa Reang chini takhuk Reang dialect ko phaio do. Ani swkango himdi. Bujikha da? From a shopkeeper of the village. Parani dukanni tini paio. Parani dukanni thani paio. Hingke chini Reang dialect hingke tini paio hingke phaio do. Ba thani phaio. Thani paio. Omo hai no tongo do. Hingke amo khe taisa naidi further bo tamo khe language from Tipra and Cachar. Tamo khe yang bwkhakni. Obo khe yang bwkhakni. Bangladesh bwkhak Chittagong, ha, obo area ni. Amo tamo khe yang bwkhakni. Tipra haste tamo chwng tong tongmani. Yang bwkhakni samani. Obo naidi oro. Sorry. Ikle, oro one. Oro khe kaisa. Tasni khe swiman kisa alka khe swijak, tamo khe taibo kaham khe mane yang bwkhakni obo swikha. 100, taisa rasa wngkhe karo khe, tasni khe raja sa wngo, ta khe rasa wng swikha kabo, omo hai. Naile, cha, sa, ha, sa, nwi, tham, brwi, ba, do, chuku kwrwi kha oro. Bo chuku rwliya oro, six. Cha, o tongo, cha, chuku, chi. Hingke tamo saka, 20 khe kho, hinwi sao. Bujikha? Omo hai khe kwlangmani, omo khe yang bwkhak, tasing khe ang hinwi khnao, omo khe ang manai nai, omo khe yang bwkhakni Tipra rokni kokta, ha, Tipra kok. Nuknai oro, ikle oro kwbangma, ang tei belai khe phunukna nangliya, a good man, ikle tasing samani, o yang dialect phuru khe borok kaham, oro khe borok kaham, yang bwkhakni. Just little variation. Bujikha? Oro naidi, good woman, bwrwi kaham rok. Women, plural, bwrwi kaham rok. Haino na, borok kaham rok, good man, borok kaham. Good women, ba good woman, bwrwi kaham. Tei oro kwbangma, kwbangma, kwbangma swikha, naidi oro bo. Tamo sanai, burung burung tongo naidi oro, oro naidi kisa, naidi. How far is it from here to Kashmir? Bo oro sentence bo swnamkha. Oroni Kashmir bwswk chal. Omo khe sentence bo swi kwlangkha bo. Naidi oro, walk before me. Ang just kisa kisa nono phunuk thangnai. Walk before me. Ani, tasing khe aini sikang do, abo khe ani sikango himdi, tasing khe aini sikango himdi. Just oro kisa, o, kisa variation tongo tabuk, bujikha? Ba phonetically hinai ono, ha, obo variation kisa tongo, omo hai. Same language. From a shopkeeper of the village. Ang obo bai compare, o, tasing phunuknai ba compare khaina bagwi obo ang phunuk tongo tabuk. From a shopkeeper of the village, bari mudini thani paikha. Bari mane village, bari actually chini village no waisa khe bari hwno. Ang o kok sana thangtini ani aswk salangmani kok ang muitu mano. Kaisa no ma sasinai ang. Obo sana ma nango, chwrai rok jara nai tongnai rok bo sai manai, khna thung. Je ani aswk age ang chwrai phuru khnai phaio, tamo sabo. Hua muitani khakluno bari muitango kaijagwi, bolong muitango kaijagwi, bwthai se mwkhra banglangkha, buchuk se yungsima phailangkha. Hua muitani khakluno bari muitango jodi kaijakha hinkhe, bolong muitango kaiwi bari muitango kaikha hinkhe, khaklu bo mwkhra bangya, buchuk bo yungsima phaiya. Hwnwi o kok ang chwrai phuru o ani aswk samani ang khnao, ang obono tabuk tini bo muitu tongo. Hwnkhe o bari kok saphuru khe o kokno muitu man thango. Hwnkhe o bari mudini thani paikha hwnwi obo translate khaikha hwnkhe omo khe phaio chini Tipra kok bai, ba chini Kokborok bai do. Hwnkhe tabuk naidi, 1874 ni paikha tabuk 1876, A Statistical Account of Bengal by William Wilson Hunter, W W Hunter, 1876 o bobo swilangkha. Naidi oro, Statistical Account of the District of Tipra. O boi rok, o bijap rok je phunukjakmani bo original bijap rok nang tini phunuk tongo borokni bwskango. Naidi oro tamo swilangkha naidi, obono chwng o table no kotor khe naikha khe naidi kaisa AR Tipra tamo sakha nokbar, Tipra, oro fire, hor, naidi fish, omo hai khe swilangjak. Bobo swilangjak. W W Hunter bo. Naidi oro. Oro bo kwbangma swilangjak, page number 489, 490. Next, 76 ni yagulo 1884 AD, Outline Grammar of the Kachari Boro Language. 1884, o bijabo bo, obo khe swilangmani ni Reverend Sidney Yandell. Sidney Yandell swilangmani o boi, o bijapno 1884 o grammar. Oro naidi, Tipra kok naidi oro. Okay. The Language of the Hill Tipra. English o swijak, okay. Bobo swilangkha. Kaisa, one, two, three, four, omo swilangkha bo kaisa, kwnwi, kwtham, bwrwi, ba, dok, chini, cha, chuku, chi. Ikle, 1884. Bujikha? Obo Tipra kok da? Tipra kok obo. Obo Tipra kok no. Phiya ba script khe Roman script. Haino bwle? Roman script. Hwnkhe kwbangma swilangkha, obo kotor khe chwng naikha hwnkhe omo teibo clear wngo. Hwnkhe oro bo swijak, swilangkha naidi oro kwbangma. What is your name? Naidi oro. What is your name? Nini mung twma? Nini mung twma? Obo Tipra kok de, Kokborok no bwle? Naidi, obo Kokborok. Obo tam script bai swijak, Roman script bai swijak mani. Oboni bagwi next naidi chwng 1885 AD o, A Short List of Words of the Hill Tipra Language. Of the Hill Tipra Language with their English equivalent. English kokthai, tabuk AR hwnkha khe Tipra kokthai bai tam hin AR no obo khe swilangmani 1885 by J D Anderson. Obono swilangmani. Nailainai chwng tabuk naidi. God, Matai. Hwnna bwle chwng Matai, Matai bo hwno, Matai bo hwno, chini Tipra borok bisingo Matai bo hwnai tongo, Matai bo hwnai tongo. Kamalpur area thang naidi, Matai hwnai bo tongo. Haino bwle? Obo chini kok. Sun, sal, naile oro sal. Moon, tal, talno ta hwnai bo tongo, L thepai bo tongo. Jemon ang bo ta no hwno, tal L thepai chwng. Chini kokno obo. Star, athukiri. Tasing puila specimen no handugiri hinwi mankha chwng. Phai se pro. Handugiri. Ikle star, athukiri. Athukiri. Haino na? So omo hai kwbangma swilangjak, brum brum swilangjak, kotor khe rwkha teisa, kotor khe phunukha, hinai oro. Soul, bone, bekreng, bekreng rok swijak, naidi oro. Heel, yapha dodoi, yapha dodoi rok swijak. Ang se mangraya, borok le bahai khe swi langkha naigra di ang tabukno. Ang tabuk Tiprasa wngwi Kokborok sanai se ang se mangraya kwbangma kokthai. Borok le aphuru swi langmani naigra di. Khoroksa British wngwi akhe swi langma chini kokthai rok. It's amazing. Flesh, bahan. Flesh bahan, blood thwi, mele. Face mwkhang, eye mokol, naidi oro. Chin, kholai, kholai, kholak hinwi kha ta borok kholai obo. Cheek khanga, khanga, wngtong rijak naidi oro. Ear khunju, omo hai khe kwbangma brum brum chini kok. Obo khe chini bwsakni part no samani kok. Chini bwsakni tam tam hwnjak chini bwsakni part. Pura swijak bo oro. Obo khe food and clothes. Chwng chama tam tam cha, jemon food, chanani. Meat, muihan. Chwng tamo hin muihan tabuk? Mangso hin thanglai paikha tabuk khe. Aswk kok khwnathok chini kokthai muihan. Obono se tabuk tamo hwnlai? Mangso se wnglai paisio tabuk khe. Olo 100 bosor ulo khe chwng mangso se chini kok hwnwi chwng aphuru khe sai painai. Obo khe o boi rok khe 300 bosor, 200 bosor, 300 bosor kwcham wng thang painai. Pokjak thang painai chwng taisa. Ha? Ekle rice, mai. Milk, milk no actually dudh no hwnkha, oro dudh no rijak. Ekle nale distill liquor, arak. Hai de bana, arak, naile. Bwswk khwnathok khe swi kwlangkha. Fish meat, a bahan. Nani oro bo kwbangma elephant mayung. Oro khe flying fox, mwsa misip rokno, musuk misip rokni kokthai thapa khata sakha ta oro. Tiger mwsa naile oro. Omo hai khe kwbangma swi kwlangkha tabuk birds nani. Toksani, ha? Toksa rokni related ba tok rokni related bird, toksa, tausa, ekle oro, ha? Naidi, vulture, sukru, duck, takhum, omo khe kwbangma swilangjak. Omo naikha hwnkhe brung brung, omo paiya tini, naikha hwnkhe, oboni bagwi chwng tabuk next thangphinai.